Anga Chino CH Marak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. Jengjal jolrango songdongenggipa manderangna sorkarini kamrangko sepang batate on·na gita Sombar salo Jengjal Civil Subdivision-ko Meghalaya a·dokni skotong Minister Conrad K Sangma songe on·angaha. Aro ia gital Subdivision-ko songe on·anganio jolni MLA aro a·dokni Health Minister James K Sangma, North Turani MLA Thomas A Sangma, Williamnagarni MLA Marcuise N Marakmang baksana gipin dilgiparang aro official-rangba dongpae bak ra·angtokaha. Ia Civil Subdivision-ko songe on·anina Jengjal jolni ma·gipa aro pagipa dolrang dingtangmancha gitko tarie skotong Minister aro Health Minister-ko mitelangaha. Jengjal Civil Subdivision songe on·angani somoio a·dokni skotong Minister Jengjalo rikna sienggipa Integrated Health Complex-naba pangchakaniko songe on·angjolaha. Ia Jengjal Civil Subdivision-ko songe on·anganio a·dokni skotong Minister jinmana agan prakatengon, ian Jengjal jolo songdongenggipa manderangnasan ong·aigija, a·dok gimiknan namen mongsonggipa sal ong·aha ine janapatenba, ia gital Civil Subdivision-ko songanichi Jengjal jolo songdongenggipa manderangna sorkarini kamrangko sepang batatani gita ong·gnok ine parakataha. Iana skangde, Jengjal jolo songdongenggipa manderang chel·bea biaprangona re·angesa sorkarini kamrangko ra·na gita nangkuengachim ine janapatengon, da·ode Jengjalkoba Civil Subdivision songahani gimin, jolni manderang nangchongmota kamrangkoba joltangon donge ka·na man·gnok ine skotong Minister parakataha. Ripengrang, ia sal aro ia somoi an·ching sakantinan aro mongsongbate Jengjal area-o songdongenggipa manderangna namen siokani, katchaani aro gisik ra·ani sal aro somoi ong·a. Dal·begipa development, ia area-o nangchongmotgipa subdivision-ko da·alo ia somoio ia area-ni manderang man·engaha aro da·sio ia civil subdivision-ni notification-koba poraiatjok. Ia notification-ko aro Governor-ni order-ko an·chingni Deputy Commissioner na·simangni gital SDO-naba handover ka·aha. Unigimin ia area-o songdongenggipa manderang ia salko namen kusi ong·e ia salko gisik ra·na kraa. Maina ia development-chi na·simang sakantian uia bang·a namnambegipa kamrangko ia area-ni manderang man·gen. Na·simang sakantian uia civil subdivision dongjaode ia area jengjalsan ong·ja. An·ching da·sio knaha, bang·a Gram Sevak Circle-rang da·alo ia Jengjal subdivision-ni ning·ao ga·akenga. Unigimin ua manderangna ia civil subdivision-ko man·na skang chel·begipa biaprangchi re·ange government-ni dingtang dingtang service-rangko na·simang apply ka·na nangachim aro kam ka·na nangachim. Indiba da·alo ia civil subdivision-ko man·achi namen na·simang sakantinan government-ni dingtang dingtang service-rangko ra·na, certificate-rangna apply ka·na namen easy ong·aha. Aro ia civil subdivision-ni gamchataniko na·simang sakantian ma·sia. Uni pagipa P.A. Sangma sagi, jengjal jolrangko namdapatna niksamsoanirang dongachim ine janapatengon, Jengjalara Garo Hills-ni mongsonggipa biap gita ong·anigimin, ia jolko namdapataniara namen nangchongmotgipa kaman ong·achim ine Sangma aganaha. Jengjal jolrango bang·en namroro silroroani kamrangko sorkari ra·bana siengkua ine janapatengon, iani namgniko jengjal jolrango songdongenggipa manderangnasan ong·aigija, Garo Hills gimikni manderangnan man·token ine skotong minister parakataha. Aro na·simang sakantian ma·sia, P.A. Sangma sagi, Jengjal area-ni manderangna namen bia ka·sachim, aro Jengjal area-ni potential-ko bia namen uiachim. Aro ia Jengjal area-ko develop ka·na, bini MP ong·mitingo, bini Chief Minister ong·mitingo, bia dingtang dingtang kamrangko bia ka·angaha. Ia Jengjal area Garo Hills-na aro Garo Hills-ni dingtang dingtang district-na central point gita ga·aka. Maina Jengjalona sokbana East Garo Hills, South Garo Hills, North Garo Hills aro West Garo Hills-ni manderangba aro South West Garo Hills-ni manderangba dingtang dingtang direction-oni namen altuen Jengjalona sokbana man·aia. Aro iani giminsa P.A. Sangma sagiba bini tangmitingo Jengjal area-ko develop ka·na nanga, Jengjal area-ni infrastructure-ko improve ka·na nanga, Jengjal area-o dingtang dingtang dal·dalbegipa kamrang Garo Hills-ni development-ko chanchie ia development-rangko Jengjal area-o ra·bana nanga ingipa miksonganioba P.A. Sangma sagiba biaba kam ka·angaha. Unigimin ua apsan miksonganion da·alo ia government-ba bini direction, bini vision, bini miksonganio pangchake da·alo ia government-ba kamrangko ka·enga. Ia subdivision-ko ianona ra·bachi, ia Jengjal area-ni manderangsan ong·ja. Indiba Garo Hills-ni dingtang dingtang district-ni manderangnaba iani benefit-ko manderang man·gen ine anga an·tangde bebe ra·a. Ia area-ko mikkangchiba dingtang dingtang cholrangchi chinga develop ka·na miksongenga. Detail-rangko da·o agana man·jawa maina planning stage-osa. Indiba na·simangni MLA aro Meghalaya sorkarini Minister Mr. James K. Sangma, Namen bia gisik nange kam ka·gipa mande saksa ong·a. Aro ia area-ko transform ka·na, ia area-ko dingtangatna, ia area-ni development-ko miksonge Garo Hills gimikko develop ka·na bini chanchiani aro bini miksongani donga. Unigimin ia civil subdivision-san ong·ja, indiba mikkangchiba ia area-ni manderang, Jengjal area songdongenggipa manderang bang·a mikkangchiba development-rangko man·gen aro ia development-o pangchake Garo Hills gimikni manderangba iani biteko ba iani benefit-ko man·chongmotgen ine anga bebe ra·a. Ia apsan salon Meghalaya Farmers Day-koba ia biapo maniangjolaha. Aro ia manianiona dingtang dingtang biaprangoni sak 700,000 baten game ge·e cha·giparang tom·chim ong·bae bakko ra·angtokaha. Ia 60,000 game ge·e cha·giparangna a·dokni skotong minister agan prakatengon ia Meghalaya Farmers Day-na namgipa sikanikoba ua game ge·e cha·gipa manderangna sakantinan parakataha. 4 tariko man·jaoba Farmers Day-ko manina dingtangmancha chinga ia 5 tariko ia Jengjal area-o subdivision-ko oprakani salon chinga dal·begipa manianiko ba celebration-ko chinga dakgen ine miksonge da·alo chinga ia dal·begipa Focus Plus, Focus Program, Progress Mission aro uandake dingtang dingtang sorkarini dal·dalbegipa scheme-rangko, program-rangko chinga da·alo dakna miksonge da·alo kamrangko ka·enga. Ia Farmers Day-ko manina na·simang sakantian da·sio message-rangko man·enggnok. Chinga 60,000 da·alo Focus Plus-ni through 60,000 beneficiary-rangko chinga first phase-o chinga list ka·aha. Ia 60,000 beneficiary Focus Plus-ni first phase-ni beneficiary-rang da·al 5,000 5 dake bisong account-rango tangka paisarangko man·jok. Aro uandake chinga ia Focus Plus program-ko continue ka·angkugen. Unigimin da·alsan ong·ja, indiba iani ja·manba December-ni 12, 15, 20 dake chinga antiprako chinga ia Focus Plus-ni beneficiary-rang jerangan department aro government baksa register ka·achim, chinga Focus Plus-ni tangka paisarangko chinga on·gen. Indiba da·al ia Focus Plus-ni skanggipa an·chingni beneficiary list 60,000 beneficiary-rangna 5,000 5 dake chinga tangka paisarangko chipatjok. Uni ortode crore 30-ko da·alo salsani gisepon 60,000 nokdangrangna chinga tangkarangko chinga transfer ka·aha. Haida ian Meghalayani itihaso dal·batgipa direct benefit transfer ong·gen. Aro iachi da·sio an·ching, an·chingni beneficiary-rangni aganako an·ching knangaha. Ia tangka paisarangchi an·chingni game ge·e cha·gipa nokdangrang bang·a benefit-rangko man·enga. Aro iako anga ia cholko ra·e na·simangna taldapatna sikenga. Da·alona kingking saoba manderangde iako loan ine chanchienga. Iade loan ong·ja. Je tangka paisarangko chinga na·simangni group-ni account-o chipatachim, iarangkoba na·simang chotpilna nangjawa. Je tangka paisarangko da·o chinga personal account-o chipatengachim 5,000-ko, iakoba na·simang chotpilna nangjawa. Minggipin, ia program-ko chinga bilsiantian ong·atna chanchienga. Unigimin ia bilsisan ong·ja. Mikkang bilsiba Nokgipani ka·sachi chinga government-ko rikpilna man·ode, chinga mikkang bilsiba aro bilsiantian chinga 5,000, 5,000 dake chinga Focus Plus-ni through an·chingni beneficiary-rangni account-o chinga tangka paisarangko chipatgen. Focus-ni through 5,000 aro Focus Plus-ni through 5,000. Uni ortode, na·simang sakantian, bilsiantian, 10,000, 10,000 dake tangka paisarangko man·gen. 4,50,000 nokdang ong·ode, Ia 4,50,000 nokdangrangna 450 crore tangka paisarangko chinga bilsiantian chipatgen. Aro iako chinga bilsiantian daka ong·ode, bilsi 10-ni ja·mano 4,500 crore-rangko ia an·chingni dingtang dingtang beneficiary-rangni account-o chinga transfer ka·na man·gen. Unigimin ia dakgipa miksonganio dal·begipa program-ko chanchie chinga da·alo kamrangko ka·enga. Unigimin ia chongipa ba ia bilsisani ba ia bilsisan ong·aigen ine chanchinabe. Game ge·e cha·giparangni namgnina sorkarini ra·gate on·gipa Focus Plus program-ni gita ia salni bako game ge·e cha·gipa nokdang 60,000-na tangka 5,000 ka·e nokprako hisape game ge·e cha·giparangni account-ona Skotong Minister-ni jakchi chipataha aro uko joljolan man·tokaha. Aro jemangan man·ahachim, hai, chadenge nini saobarang man·ahama, sokangahama, na·songni account-ona jak songatbo. Meghalaya a·doko self help group-rang bilak batrorobaengaha ine janapatengon 2018 bilsio a·doko dol 4,000 mangni gita self help group-rangsan dongaiachim. Indiba batanggimin bilsi 4 adhani gisepo ia sorkari self help group-rangko mangrakbatatna gita gong crore 400 tangkarangko koros ka·ahani a·sel, da·o a·dok gimiko dol 42,000 self help group-rang dongaha ine Skotong Minister parakataha. An·chingni ma·giparang donga. Ia an·chingni ma·giparang dingtang dingtang self help group-rangko tariaha. 2018 bilsina skang Meghalayao 4,000 self help group-rang dongachim. Indiba jensalo ia NPP led government bilko man·aha, chinga bilsi 4 adhani gisepon 4,000-oni da·alo 42,000 gital self help group-rangko chinga tariaha. Iano komioba 4,00,000 member-rang, dingtang dingtang area-ni member-rang, an·chingni ma·giparang, me·chikma group-rang da·alo member-rang ong·enga. 2018 bilsina skang ia dingtang dingtang self help group-rangna 35 ba 40 crores-rangko dingtang dingtang scheme-rangni through suale on·achim. 2018 bilsio, ba 2018 bilsina skang, crore 35 ba crore 40-rangko, tangka paisarangko sualachim. Indiba ia bilsi 4 adhani gisepo, ia 35 crore-oni da·alo ia self help group-rangna, ia government 400 crore-na baten chinga tangka paisarangko suale on·aha. Jila kanirangko dake cha·enggipa manderangko dakchakna gita sorkarini a·bachengatgipa Progress program-ni gimin janapatskaengon, Meghalaya a·doko wak be·enrang chu·ongjaengani a·sel gipin a·dokrangonikosa ra·bana nangengani gimin, a·doktangon wak be·enko chu·onga gita man·na miksonganio sorkari wak jile cha·enggipa manderangko dakchakna ia program-ko a·bachengataha aro ia program-ko a·bachengatanichi jile kae cha·enggipa bang·a manderangan da·o namgnirangko man·tokengaha ine Sangma parakataha. Da·alo chinga beneficiary-rangna wak bi·sarangko chinga sualgen. Meghalaya bilsio 630 crore-ni wak be·enko an·chingni public-rang bree cha·enga. 630 crore-ni. Ia 630 crore-oni adha wakde Haryana, Punjab, Bihar, Telangana, West Bengal, Andhra Pradesh, indake dingtang dingtang state-rangoni wakrangko ra·baeming import ka·e an·chingni manderang iakosa cha·enga. Uni ortode 315 crore-ni wak be·enrangko gipin state-rangonisa chinga state-ona ra·baenga. Aro ia tangka paisarangko gipin state-ni manderangsa man·angenga. Uni ortode an·chingni demand-de chu·onga, indiba supply dongja. Supply chu·ongjaenga. Maina an·chingo production dongja. Production namen komia. Unigimin ia gap-ko komiatna Ia Meghalaya sorkari chinga Progress Program-ko a·bachengatjok. Ia Progress Program-ni through chinga crore 40-ko tangka paisarangko chameming, an·chingni dingtang dingtang block-rango beneficiary-rangko select ka·e, chinga mangbri mangbri dake wak bi·sarangko chinga da·alo dingtang dingtang beneficiary-rangna chinga sualenga. Aro ia program-koba chinga bilsiantian dakgen. Maina da·sio agana gita supply-rang namen komia, production chu·ongja. Aro ia production-rangko an·ching Garo Hills-o, Khasi Hills-o, Jaintia Hills-o an·ching bariatna man·ode, gipin state-rangoni, a·songrangoni an·ching wakrangko import ka·na nangjawa.